Bái, añára bagor fuain, ciyal boni ar no táikkúm. Incállah, Mogore ar azadi goittó no diyum. Añárar górot, añárar madrasat, tará ec goribo. Ó sombot, Arkan hamara hai, Arkan hamara hai, Arkan hamara hoga. Incállah. Farim to incállah. Hé hísabe Arkanot zaibo de ítara át tulo sai. Eddúror mazé añí zodi baáir ói, añár fuare zaibo de ítara át tulo. Farim to incállah. Añí yó Arkanot zaibolla razi. Añí yó, añí eddúror mazé Arkanot zaibolla, añí eddúrot Arkanot zaibolla, bouwottu fusár loiyum, maa bafttu ejazot loiyum, beggúnottu ejazot loiyum, añí eddúrot redi incállah, añár fuare zaibolla toiyar incállah. Allah añára beggúnore Arkanor mujahid banai kobul gorí louk. Kafer ókkole tuar, kafer ókkole tuar, ehónor bútore hontú zaibo, Abu Jehel kúñc dóri dóri aiccé. Óde ibá bagi, ibá bagi buli hoór. Hétunor mazé ottún moccá nái, moccá. Moccá aiyóre zal dáfa di baade zal sílai, éçe boi táikke. Ehón héçe ekzone ekkán ekkán hoór. Hóde éçe bútore asé bolla gañti bát táibo. Hé, ar ekzone hóde éçe gat táile moccá zal no fáçito. Éçe manúic dhukile moccá zal no fáçito né, ottún moccá zal no dór, óde no ki. Hóde éçe no óibo. Éçe boi ena tesra boi goijjé. Yar fore hítarar kúñcor awaz de hon Abu Bokkore fúner, ore hon Muhammad sallallahu alaihi wasallam fore Abu Bokkor didi. Kúñcor awaz de hon Abu Bokkore fúner, ya Rasulullah, hítarar añçar awaz dahá zar, utuwa fare fare asé. Dóra hái falla. Ki hoiye? Etunor mazé Hozorote Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Abu Bokkore dhak mari hoódde, "Ó amar alizar bái Abu Bokkor, ó Abu Bokkor bái, la tahzan, no dhorais, no dhorais, no dhorais. Ére tui edde añí no, añí no, tui ekzon, añí ekzon, tui ekzon, añí ekzon. Tará zedún kafer ókkol beggín aibó, sairó dhákottu fak ók, baza nái, baza nái. Are Modina zaibolla ordar goijjé de ekzon malik asé. Ó dhákottu tui, e dhákottu añí. Ó Abu Bokkor, la tahzan, no dhorais, no dhorais. Mazkanottu asé, innallaha ma'ana. Añárar fuare kudurotor malik Allah. Subhanallah bolen. Hon asé? Allah asé, tottú dhoran foribo, tottú dhoran foribo, sinta nái. Lastottú lon no fa, foroborti hordar goi. Allah Rosul bái ói, zettót mazé zar. Tohón zaite, yián lamba gótona, añí barit yiánolla buzaitam sar, hijrotor gótona. Zehón zargói, zaite zaite hoddúr zai, Allah Rosul boiye. Ki gore? Mazé moiddé boiye, abar tiya añçe, kiya Mokka argal ói zagói, Mokka argal ói zagói, bout duror fot, aró 400 kilomitar dure Mokka loi Modina loi. 14-15 din foijjonto laiggé e somot. Fari zaga, zettót mazé zar, hétunor mazé Allah Rosul sokor faní sai sai firi firi hañde, sokor faní sai sai hañde boiye. Hozorote Abu Bokkor Siddik rodiyallahu anhu, Hozorote Abu Bokkor Siddik rodiyallahu anhu, hétunor mazé dhak mari hoódde, "Adoror Rosul, onottún fuain suain dolla furer walla, onottún nizor ekla gucthilla fet furer walla, onottún nizor górolla fet furer walla, sombotolla fet furer walla, hañdor keno?" Hétunor mazé Allah Rosule juab dedde, "Ó amar holizar bái Abu Bokkor, ó Abu Bokkor bái, añáttu fuaindilla furedde no, ekla gucthilla furedde no, sombotolla furedde no. Ó Rosul, kiyólla furedde? Tui kiyólla hañdor? Barbar firi sor, barbar firi sor." Hétunor mazé Allah Rosule juab dedde, "Ó amar adoror bái Abu Bokkor bái, ar hotún fore fari ba baraile Mokka argal ói zaiboi, argal ói zaiboi. Añí Mokkar ar no dekkum, no zani Allah abar Mokkar mazé hotte fata, hotte fata. Ó Rosul, Mokka ola no onore maijje de, matá façi félaiye, onor buk façi félaiye, agun zola di gór furai diye, fet bori hána háito no de, faní háito no de, Baitullah dhake onore namaz foitto no de, onor hándan, Kuraci hándan, Abu Jehel, sasa, Abu Lahab, sasa, onor sasa, onor sasi, onore hoctó diye, tarfore ken, onottú Mokkalla fet fure, gushtilla fure, hikka sasa kene hañdo. Hétunor mazé Hozorote Abu Bokkor Siddik rodiyallahu anhu, Abu Bokor hoódde, "Ó añár holizar bái Abu Bokor, ó Abu Bokor bái, añáttu daralla furedde no, Mokka argúa loi zargói, argúa loi zargói, añáttu Mokkalla furedde, Mokkalla furedde kiyá? Añáre onoré none edún zalaiyé de Mokka ola." Tarfore gabure, hétunor mazé Allar Rosule juab dedde, "Ó añár holizar Abu Bokor bái, añáre Mokka ola marileyó, Mokka ola fura dileyó, Mokka ola marileyó, Mokka ola fura dileyó, kintu añáttu añár nage haça dec Mokka, nage haça dec Mokka. Añáttu nage haça dec, bafor dinna dec Mokka. Aññí zehón zargói, añáttu Mokkalla furedde, bordac gorí nofarir, bordac gorí nofarir. Kiyá? Hotún fore Mokka argúa loi zaibói, far argúa loi zaibói. Onoré none zalaiyé de. Añáre zoto furaitók, zoto maruk, zoto añáre cácon goruk, tarforeyó Mokkare buli nofari. Añár nage haça dec Mokka, añár bafor dinna dec Mokka. Aññí Mokkare felai zargói, nozani Modinattu hoótte aiyí. Ó añár holizar dec Mokka, ó Baitullah. Baitullaré oñl dahái, far uore uçí, Baitullaré oñl dahái, Allar Rosule daháiyor hoódde, "Ó añár adoror Baitullah, ó holizar Baitullah, aññí toré felai Modina zargói Allar hókume. Ó Baitullah, sinta nogorí, nogorí, tor dhake nomaz foitto noó de, tor dhake sejida dito noó de, tor hañsé añáre zaito noó de, añár gucthí handan, Kuraici handan, Mokka ola, sinta nogorí, sinta nogorí, Modina zar, Modina zar. Aññí ek din Modinattu firi aiccú, aññí ek din bizoir fotaka, bizoir bouta alleng, aññí azadir bouta loi Mokkar mazé ek din firi aiccú, firi aiccú. Ó Baitullah, tor dhake aiyóre aññí azadir bouta uçánot gari, hédin dhak mari hoiyúm, Baitullah añár, Mokka añár, aññí Mokkar president, Mokka ola gulam. Subhanallah bolen. Hétunor mazé hañdi hañdi zettót mazé zargói hoddúr za, abar boiye usul mikká zagat zai, firiyóre abar sa, hoikká sa. Ó adoror Rosul, one ar no haindó, no haindó. One ar no haindó, añár holiza fori zargói. Aññí zaigói toratori, añdár ói zaigói, ki zargói? Añdár ói zargói, duror fot. Hétunor mazé abar hañde, ó bái Abu Bokor, ar 5 minit thiya, 5 minit thiya. Mokka Corifor am gas dahá zar, am gas dahá zar. Mokka Corifor tawar dahá zar. Mokkar zomin dahá zar, Baitullah dahá zar. Ar biça soke dahá zar. Aññí ekká sailói Mokka. Ó holizar Ruáingga bái, ó kolimawala bái, zedin foijjí la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ó Ruáingga holizar bái, onorar théngot dóri maf sai, kóma sai. Añár hotár mazé hoctó faile maf gorí diyo, maf gorí diyo. Mokkar mazé zedin Ruáingga Arkanore felai, gañtti hañdor loi, fuain kulor loi aizargói, Bangladecor hestaniyo bái, hestaniyo boin, gerami bái, gerami boin, focacon, sorkare, tarfor hoódde, tuáñrare añára gari loi barai loilam, biçar mazé zaga dilam, kulor loiyóre birani bát hábailam, onare muhábbot gorí Bangladecot barai loilam. Tarforeyo nafor doijjar uzu sai sai, fummikká sai sai, tarfore hañdó ká, somoicca ki, ki óiye? Hétunor mazé hoitó, estaniyo bái, ó Bangladecor sorkar, tuáñrare zoto barai loibálo, birani dile do, sóil dile do, bilding dile do, tarforeyo naki añára dec Arkan, añárar bafor dida dec Arkan, añára to Arkanolla fet fure, Arkanolla fet, añára to decolla fet fure, biçalla fet fure, Biça añár gua loi zargói, añár decór am gas añár gua loi zargói, añár biçar bas gas añár gua loi zargói, añár zomin añár gua loi zargói, Bormar far añár gua loi zargói, Tom Bazar, Caf Bazar, Boli Bazar, Mongdu mune, Busido mune, Saido mune, dec beggín añár gua loi zargói, no zani Arkanot de zaiyum, etolla fet fure de Arkanore sai de, zagi añára de Arkan. Ó Arkan, ó Rohingya bái, añára beccót hoi aiccí, beccót beggín hoi aiccí, doijjar hañsat tiyai hoi aiccí, nabor doijja farat. Ó Arkanor zomin, no dis, no dis, no dis. Añára nabor doijja farai zargói, ó Arkan, no dis, no dis. Ó Arkanor zomin, añárattú iman durbol. Añárattú iman durbol, añárattú bahini nai. Bangladec imanor morkos, Bangladec tokuwar morkos, ulumar morkos, madarasar morkos, tabligor morkos, Islamor morkos, kolimar morkos. Bangladecot zai dawotor mehénnot gorí, imanor mehénnot gorí, iman mozbut ói, ekdin Arkanot aiccúm, ó Arkanor zomin, imanor pawar loi, tor zominot ai abar Mogottú hári loiyum, Mogottú hári loiyum. Incállah ekdin óibo Arkanor zomin, Arkan amar, Arkan amar, Arkan amar. Allahumma amin bolen. Bái, ar cómo lamba ói zargói, yián buzáitam sam, 2 minit let óileyo Arkan hár? Arkan hár? Arkan hár? Añárar. Hóde huzur keéngorí loiyum? Keéngorí loibo? Ze Allah moccá zal zaba di haré basaiye. Abu Bokkor Siddik roziyallahu anhu, Hozorot Muhammod Rosulullah sallallahu alaihi wasallam gator bútore dhúikkói, beci mur gat no. Rosul edde Abu Bokkorre basaiye de moccá zal zaba di, ki zaba di? Ze moccá zal gura fuain diye bái fare, fiyare bái fare, yián buzái de, moccá zal zaba di Abu Bokkorre basaiye de Allah, moccá zal zaba di añár Rosulore basaiye de Allah, Abu Jehelor dol komandar, Abu Jehelor dol komandarottún, Mokka wala beiman ókkolottún, ó Rohingya musolman, ekkán hotá, yián cíkka, Kuranor gótona, hádisor gótona, tuáñra no dhoraiyó, tuáñrattú átiyar nai, tuáñrattú zet nai, tuáñrattú biman nai, tuáñrattú drum nai, tuáñrattú 47 nai, kiccú no laibo. Añí Allaye, ze Allaye moccá zal zaba di Abu Bokkor edde Rosulore gúm niyóre basaiye, samanno garar bútore moccá zal zaba di, hé Allah ehóno añí así. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. Allah gúm zane? Hé, Allattú plan to asé né? Allattú biyaram asé né? Allah ór mikká zeddúr deké, hé mikká heddúr deké, dhake zeddúr deké, fatar zeddúr deké, ontoror hóbor zane, faáror hóbor zane, beggín zane. Allah asmanor ótai kun fayakun hoibar fuare fuare somadan. Subhanallah bolen. Ó Rohingya banda, tuáñrattú zodi añí Allar acá asé de óile, Kuranor biccác asé de óile, añár Rosulor biccác asé de óile, ze añí Allaye moccá zal zaba di basai faiyí, hé Allaye incállah tuáñrareyó añáttu 47, bum, zet, biman no laibo, samanno tuáñrar háwa loi, tuáñrar batac loi, tuáñrar añça loi kafer ókkolore gatot dhúkai diyum. Subhanallah bolen. Beiman ókkolore, beiman ókkole tuáñrare dekíle hoçé dhúkibo? Hoçé dhúkibo? Gator bútore dhúkibo. Ek, dutiyo nombor mazé, dutiyo nombor, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoó diye, ó amar ummot, tuáñra kafer ókkolore afon no buzíba. Allah Kuranor mazé hoó diye, ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Tuáñra kafer ókkol afon no buijjó, Amerika dec loi dibo batpari hotá, Cine dec loi dibo batpari hotá, India dec loi dibo batpari hotá, Islamor barik ducmon óilde tará. Islamor házar házar Cinor mazé tukura tukura goríyore gator bútore dhúkai diyé. Indiyar mazé Kacmirot házar házar musolmanore kofon dóra dhúkai diyé. Amerikat házar házar, Amerikar bútore hom óileyo Folostinor musolmanore marat asé, te saájjo gore, asé né nai? Fura ere Rohingya kemfor mazé zedún flain zorer, zedún iman hára gorer, zedún zenar bazar kúlle, zedún imanor, iman dóngco óibar, Kiristanor zat di félaiye, beggín hár flain Amerikar. Tuáñra ekmatro tará afon no buzíba, híkka no saiba, ar zone dec loi dibo, ar zone ki dibo? Amerika, Caina, India, falana, ICC, dec loi dibo, acá sári do, acá sári do, استعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين. Honíkkar hañsé muúntu no óiba, ekmatro tuáñra dóijjo dóro, honíkkar hañsé no zo, sobor goró, tahajjud fori, namaz fori, Kuran fori, hañdi hañdi, añáre buzó, añí asmanottú bahíni fathái diyum. Subhanallah bolen. Ki fathái diyum? Añí ki fathái diyum? Asmanottú bahíni fathái diyum. Añí ekka 2 minit let óile hotá hon fúnilo. Háled bin Walid roziyallahu anhu. Tohón Umar hoódde, añí Háled zai asé, itara ho házar aiccé? Añáre hoódde itara 60,000, ho házar? Kafer ókkol 60,000 aiccé, añára loi zuddó goríbolla. Tohón Umar hoódde, Amirul Muminin, Umar roziyallahu anhu, añárattú hodún za foribó? Ya Amirul Muminin, añára 30 zon. Subhanallah bolen. Hoódde 60,000 hoódde, نحن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, añára Modinawala sáhaba, Rosulor sáhaba, añára imanwala. Hoódde 38 zon, ar kessú, hoódde 38 zon, híyattú no faribó, 60 zon, ho zon? 60 zon loi baade, 60 zon loi rowana diye, rowana ói baade, Háled bin Walid roziyallahu anhu átor mazé tolowar, komandar, mujahedor komandar banai diye, Háledore dekí 30,000 dái ói, subhanallah bolen. Kiyá? Háled bin Walid roziyallahu anhu hoódde, tuáñrattú dóra foribó, añára 60,000, añára zinda, tara 60,000, tara muruda, tarar fuare Allah nai, but asé, fattór asé, duniya asé, إن الله معنا, añárar fuare Allah asé, Allar modot sailé kiccú no laibo, subhanallah bolen. Hé hísabe, ó Ruáingga báiyain ól, zará asó, hás gorí juan fuain ól, ar tuáñra zodi 7 bosór óiye, ar 7 bosór no laibo, ar 3 bosór zodi táko, nizor bouware aní faribá, nizor zerfuare aní faribá, imanore basai faribá, mosjidot lon no faiba, madarasat lon no faiba, bout alem ulama hoó, añára madarasa gorí, bála thík asé, madarasa oboicco laibo. Imanor morkoz. Kintu en ekkán somoi aibo, añára ulama ekram zodi boi táki de óile, jihadolla toiyar no ói de óile, madarasa bondó goríbo, mosjid bondó goríbo, toblig bondó goríbo, tuáñra decot lon no faiba. Hé hísabe suzuk táite ehónor bútore jihadolla toiyar ó, rokto dibolla toiyar ó, Arkan ar somoi nai, ar ki nai? Somoi nai. Eddur mazé incállah kessú no laibo añárattún, añárattún kessú no laibo. Ze Allah 313 zon loiyóre Mokka azad gorí dil, hé Allah ehóno bazi asé. Incállah añára beggúne zattú bottí ze asé bottí lo, zattú do asé te do loiyum, zattú nai fara zade laçí nai, laçí loi, zattú ino nai, gamsá baní, nafor doijja fara zaimmo, doijja fara ber fuare fore, incállah, asmanottú za lage ta bebosta óibo. Beggúne Allahumma amin. Redi to incállah? Jihadot zabolla redi to? Rokto dibolla redi to? Naki ere Bangladesh, ere injur, Bangladece zar decán te basai no fare, Ruáinggare basai faribo né? Basaibar rasta asé né? Ó bazi ól, Kiristane añárar besa kina gorí félaiye, ere iman basaibar rasta nai. Añára beggúne aziya lóti tinnán ham goríyum. Ek lombor mazé Allar hañsé dua goríyum, Allar hañsé dua goríyum. Dui lombor mazé dua goríyum de tahajjud fori fori, namaz fori. Dui lombor cesta goríyum, dui lombor cesta goríyum, jihadolla redi óiyum. Tin lombor mazé añára fottí ekdin homfokke 15 minit, 20 minit boi boi mocuwara goríyum, boi boi. Zará burá asó, zai no faro, tará nati futire, juwanore dhaki, báiyain, ó bazi, tuáñra bagor bacca, tuáñra ciyale boi no táikko, Arkanot zaibálla bairó, himmot do, mocuwara do, fottí tobligor mocuwarar sáte tinnán ham goríyum, farim to incállah, farim to incállah. Bái, añára bagor fuain, ciyal boni ar no táikkum, incállah, Mogore ar azadi goittó no diyum, añárar górot, añárar madarasat, tará ec goríbo, ó sombot, Arkan hamara hai, Arkan hamara hai, Arkan hamara hoga, incállah. Farim to incállah. Hé hísabe Arkanot zaibo de ítara át tulo sai. Edduror mazé añí zodi bair ói, añár fuare zaibo de ítara át tulo. Farim to incállah. Añí Arkanot zaibálla razi. Añí edduror mazé Arkanot zaibálla. Añí eddurot Arkanot zaibálla. Bouwottu fusár loi loiyum, ma bafottu ejazot loi, beggúnottu ejazot loi. Añí eddurot redi incállah. Añár fuare zaibálla toiyar to incállah. Allah añára beggúnore Arkanor mujahid banai kobul gorí louk. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.